ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Everything you say to me takes me one step closer to the edge. And all about to break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge. And I'm about to break. Ka Precision Eucharist ka bajulong Shisian Jisnam, jong ka Jilla Nyamba Shillong, kan salong haka khat artrik unai wing aja arpulai. On sedang yang gini kesengi, nak mas berkho yang keposi pau beji minstam, baca penminta do apostolic nuncio ke Vatican se India bat Nepal, umos Reverend Leopoldo Jureli, ringkat ke Jingsa Kilang jong Archbishop jong ke Jalan Nyamba Shillong, umos Reverend Victor Lingdo, bat ki laingut ki pedang syudep sya penkentang, ki bekintup yu Bishop jong ke Jalan Nyam Nongston, umos Reverend Wilbert Marwen, Bishop jong ke Jalan Nyam Jowai, umos Reverend Ferdinand Dekar, baru Auxiliary Bishop jong ke Jalan Nyam Aizol, umos Reverend Joachim Walder. Ka Cathedral of Mary of Christian kita parish ni kelingiwan ban ni kelingi press kaga bede ka annual Eucharistic procession ke Barlau Naka karakter mentau senang dalam kampan dekat tu kali ini penting nak mentaka bawan satu procession hari ini sedang ni khotsuha ya barakat ki para mengunjungi nak sedang archdiocese Jowai dan Nongston dan si beta akan ada proses ke Barlau Naka arti di November apply menstep yang setang di Jowai por kendai khasan berkemas kalau agak porsi kubji pada tahun sedang dalam kebenaran begini orang bagi His Excellency Most Reverend Leopoldo Jureli Dewa Apostolic Nuncio dari India mat Nepal. Kedua bagi Most Reverend Victor juga beri Archbishop dari Shillong. Bat lain Bishop Temai kepada Bishop Wilbert Marwen, Bishop Ferdinand Dekar Juai, bat kunjung Bishop Joachim Walder jongka Aizol Diocese. Agapor meski seperti sistem installer procession ini nak beri India dan keti inisial mereka Jowai Road in Porsche dalam Kramen Road dan bos-bos dia pada tukul mereka beri. Habai jadi ban nampak pagi keluar sekali kecilnya dan pergi ikut ban pentip sepi ba ketika ban 4 kali kilom kumneru. Hamadan Euronet St. Man's College MIIT Brooklyn dan Holy Cross William, St. Margaret's Convent, St. Mary's Convent, St. Anthony's High School Mini Stadium, Christ King College, Don Bosco Technical School, parking lot of Florida School kemudian nanti dapat Hopkinson Road kepada dapat St. Mama Margaret Hostel yang kita St. Anthony's, Batka, Malki Playground. Kibai kali bawan kumba julang ni manusia mengajar terbaik pada traffic police dan Shillong. Ila isyong pun sini meeting ini. Kali hilangan pakro, balik point nanti nadin paimau adu 7 set. Lower Rashumia ini surok mani nadu hasil building nadu jika jeping ni nadu DIPR. Nanta hanya khidmat Treasury Office opposite Additional Secretariat ketika bayar sedang one way to Barik Point nanta hadin yang Governor nanta khidmat Don Bosco Hall Hopkinson Road dan ketika parking kendaraan itu nanta ke Jacob Sinader Kerpat Rumah District Administration makin kerpat ikinong di Badan Kantam makin dan benar-benar berjudi dan keti Shillong Jowai Road, Baik Ukra Main Road, Bat dan Bosco Square. Rumah kemati kebanyakan persen berkunjung ibu dibeli dibayar hati itu kemati. Kejekerpan adalah jumiru kalau bagi buan sekali jengkau yang jemi mungkin lagi balik kot tidak berpatah kot Islam kata begitu. Ini hidup di dustbin, hidup di kriya, ini lagu kelak-kelak
agak jika parking mat sesuai makin berat agak dicekak. Kecil itu dari tempat yang berkejuan pelomba tolong lagi bausiat agia kali inam yakni in overtake in scrap yang kecil saat di traffic police pada volunteer juga kenapa orang mereka ini polisi cekam gitu mo mat baginya lisuk wasuk jadi kerpat ya ka district administration ba tentang overnight ini hidupan apodan kita gini sudah bosku square atau ba dengan dengan district administration telah ada no banking zone dalam tagihan dan kita Shillong Joy Road lain karakter terhadap dan bosku square kalau bahkan betul kali kawan bagi beri bagi kali kami sudah menunggu hidupan apa badan nulis kemudian apa compound ini dan cuci badan ilah sembilan yang dipekara temporary bagi permanent ini kan mengilah umbi ilah pusat berkebiang amal dijeka parking school impli dipekara cuci bilang penungkam tersebut terpaksa dibilang iba nomor simu dengan lekot nama ini agar si bobot berkat injil school dengan ini dijengkepat dengan ini agar bagi keproses berwan keharat berubah aja akulah tinggi terpat di peramai kemudian segala kecil ada bagi dia sekarang dan dia kerja tak jadi belanja jadi nama bila perlu dikali kepala kamu nak bikin dulu juga baru juga keluar bagian nomor kanu menurut jin blok yang surat bat ini kita pakai surat membangun benda kita rusak ini makin pak tentang single file tentang silang kenapa light dengan nomor tingtut dengan trafik kembali bawa kunjung lagi break. Hakabadi berkini bar berpertim sepi ba kini ka surat dan kiti Shillong Joy Road, Main Road, Don Bosco telah declare no parking zone dalam tang taksi. The district administration kalau bagi dan kamar declare no parking zone di area dan kiti Shillong Joy Road, Baikra, Main Road, Don Bosco Square Bar Kalbari. Magari jika nanti banyak procession. Kikali ingin kang menurut prasabusan kang kali berung banyak tru na Kalbari Don Bosco berkunjung dan Don Bosco sia dan kiti kali menurut prasabusan hadu na wajud ke program berkat la bukan kanu entry restriction dan dari kali berkat ibawan na po barit point fire brigade kumjun na fire brigade point nanti temun na dan kiti adu fire brigade dan ko por khat arje adu lai po